من عیسی سرور همه ما به زودی برمیگردد تنها امید دنیا برقرار سازد آنگاه ملکوت خدا را در این جهان فانی سلطنت کند عیسی امانوئیل خدا با ما ملکوتش 1000 سال دنیای صلح و صفا بین همه جا پر از جلال امانوئیل خدا با ما ملکوتش 1000 سال دنیای صلح و صفا بین همه جا پر از جلال. چند نفر از شما درخت‌های بزرگ دوست دارید؟ You know, I remember when I was a child, I used to like climbing trees. Anyone like climbing trees? یادم که وقتی بچه بودم دوست داشتم از این درخت‌های بزرگ بالا برم. کسی دیگه هم دوست داشته. And I'm sure coming from Iran, you have lots of apricots growing in Iran, right? و مطمئنم شما که اهل ایرانی درخت‌های زردآلو زیادی داشتید اونجا. Well, we had an apricot tree growing in our backyard. ما توی حیاط پشتیمون یه دونه درخت زردآلو داشتیم. This was when I lived in Adelaide. I grew up in Adelaide. وقتی که من در ادلید بودم اونجا بزرگ شدم. I don't think they grow so well here, do they? نه اونجا بودش ولی فکر نمی‌کنم اونجا خیلی. But you know, for a little boy, our apricot tree was so big. ولی برای من که بچه کوچیک بودم درخت زردآلو خیلی بزرگ بود. And I had a little tree house in my apricot tree. و من یه خونه درختی کوچیک توی اون درخت زردآلو داشتم. And then my parents, they owned a farm and we had this huge tree. It must have looked to me like I was 100 years old. و بعد خانواده‌ام یه مزرعه گرفتن و اونجا یه درخت خیلی بزرگ بود که به نظر من میومد باید 100 ساله باشه. And it was a walnut tree. درخت گردو بود. And I loved climbing that tree and also collecting all the nuts. و دوست داشتم برم بالا و گردوها رو جمع کنم. But today we're talking about a different tree, not a tree house. ولی امروز ما می‌خوایم از این درخت دیگه صحبت کنیم، نه یه خونه درختی. We're talking about a giant tree that's in the Bible. می‌خوایم از این درخت خیلی بزرگ که در کلام خداوند اومده صحبت کنیم. It was a dream that King Nebuchadnezzar had in Daniel chapter 4. در کتاب دانیال باب 4 این رویاییه که نبوکدنصر داشت. And the dream says that this tree was to provide shade for all creatures. و توی رویا میگه که این درخت برای این بود که برای تمام موجودات سایه درست کنه. But then it was cut down. ولی بعد بریده شد. And only the stump and the roots were left behind. و فقط اون کنده و ریشه هاش باقی موندن. Now, as you know, the book of Daniel is an apocalyptic book in the Bible. همونطور که می‌دونید کتاب دانیال کتابیه که پیشگویی میکنه در کلام. And so it must have some end time significance. و باید یک دورانی داشته باشه که به هر حال اون پیشگویی‌ها به انجام میرسه. What is the end time significance of this dream about this tree? و اون زمانی که این رویا به انجام میرسه کیه؟ If we look in the book of Daniel, there are clearly chapters in there that are prophetic. وقتی که به کتاب دانیال نگاه می‌کنیم می‌بینیم قسمت‌هایی هستش که نبوت شده در موردشون. And you'll see up on the screen there, we have in Daniel chapter 2, we have this image. و اگر نگاه کنید به این تصاویر می‌بینید که در کتاب دانیال باب 2 ما این تصویر رو داریم. That shows all the different kingdoms of the earth right down until the second coming. و تمام این امپراتوری‌های پادشاهی‌هایی که اتفاق افتاده و گذشتن اینا رو یکی یکی نشون میده تا بازگشت ثانویه مسیح. Then in chapter 7, Daniel sees a vision with all these, you could call them unclean animals, unclean beasts. و در باب 7 می‌بینیم که دانیال رویایی می‌بینه از تمام این حیوانات وحشی یا حیوانات نجس میتونیم بگیم. And God expands on the vision that is given in chapter 2. و اون رویایی رو که در باب 2 اومده خداوند گسترشش میده. He gives more information. اطلاعات بیشتری خداوند فراهم میکنه اونجا. In chapters 8 and 9, you have a different vision there with clean animals. You have a sheep and a goat. و در باب‌های 8 و 9 حیوانات دیگه‌ای رو می‌بینیم که حیوانات تمیز یا حلال هستند. And again, God expands and gives more information on what is to come. و بعد خداوند باز هم بیشتر توضیح میده در مورد اتفاقاتی که قرار پیش بیاد.
And here in those chapters he also gives information about the Messiah that is to come. و بعد همچنین اطلاعاتی در مورد مسیح که قراره بیاد به ما میده. And then chapters 10 through to 12 you have all these different wars between the king of the north and the king of the south. و بعد در باب‌های 10 تا 12 تمام جنگ‌هایی که بین پادشاهان شمال و جنوب هست رو داریم. And God again expands on the information that is previously given. و بعد خداوند این اطلاعاتی رو که قبلا داده شده باز هم در موردش بیشتر توضیح میده. And again it finishes with the second coming of Jesus. و باز هم ختم میشه به بازگشت ثانویه مسیح. Now you'll notice that most of those prophetic chapters are in the second half of the book. اگر که متوجه شده باشید بیشتر اینها در قسمت دوم کتاب اومدن. There are earlier chapters in the book of Daniel that are kind of like stories. در باب‌های اول، قسمت‌های اول بیشتر مانند داستان هستند. But they too have end time significance. ولی اونها هم زمانی رو نشون میدن که باید این رویا به انجام ببرن. In the first chapter there is what you could call the diet test. اون در قسمت اول قسمتی که میتونیم اون نقطه امتحان بنامیمش. Last time I saw Ashka, he told me he became a vegetarian. دفعه قبل برادر مسخر گفتش که گیاهخوار شدن. So here, something that is seemingly very small and insignificant becomes a test for Daniel and his friends. در اینجا می‌بینیم که اون یه چیزی که خیلی به نظر کم اهمیت و پیش پا افتاده است برای دانیال و دوستانش تبدیل به یک امتحان بزرگ میشه. And God blesses them because they're faithful. و خداوند به اونها برکت میده به خاطر اینکه وفادار هستند. The end time significance for us is that God will bless us also if we're faithful, if we're obedient. و این چیزی که ما رو مورد امتحان قرار میده اینه که خداوند ما رو هم نهایتاً برکت میده اگر که نسبت به او وفادار باشیم. Then in Daniel chapter 3 we have the gold image. و بعد در باب سوم این مجسمه طلایی رو داریم. This was a test again for whether they would be faithful or not. این هم باز امتحانی بود که ببینن آیا اونها وفادار هستند یا نه. It was a form of forced worship. یک نوع پرستش اشتباه بود. And the end time significance for us is that before Jesus comes back, again, false worship will be enforced. و برای ما اون وفاداری و ایمانمون در اینه که بدونیم و تشخیص بدیم که قبل از اینکه مسیح دوباره بیاد پرستش‌های غلطی رایج میشه. But it will be a global thing. ولی این یک چیز جهانیه. In chapter 5 we have the judgment, you know, the writing on the wall. در باب 5 اون داوری رو داریم که دست روی دیوار می‌نویسه. And in that chapter we see Babylon being judged and destroyed. و در اون باب می‌بینیم که بابل چطور مورد داوری قرار می‌گیره و ویران میشه. Babylon in the New Testament, in the book of Revelation, represents confusion. بابل در عهد عتیق و در مکاشفه نشون دهنده گیجی و سردرگمیه. Like confused religions, you know. مثل مذاهبی که سردرگم هستند. False religion. یا مذاهب دروغین. And so the point of this is that in the end it will be judged and destroyed. و نکته‌ای که اینجا هستش اینه که در نهایت اینها داوری میشن و ویران میشن. And in chapter 6 is the story that probably everyone knows well because this one happened in Persia. و باب ششم رو احتمالاً همه میدونن چون این چیزیه که در ایران اتفاق افتاد. You remember when Daniel was thrown into the lion's den? یادتونه که وقتی دانیال به چاه شیران انداخته شد. And the law of the Medes and the Persians could not be changed. و اون قوانین خداوند نمیشد تغییر، قوانین پادشاهان نمیتونستن تغییرش بدن. But God saved Daniel there and he closed the mouths of the lions. ولی خداوند دانیال رو نجات داد و دهان شیران رو بست. Now the point of that story is that in the end times true worship will be prohibited. و این نشون میده که در اون زمان آخر مانع پرستش‌های درست میشن. Does that make sense? آیا متوجه میشید؟ So all of these chapters have end time significance. تمام این باب‌ها قسمتی دارن که در اونها باید به پایان برسه. But what about chapter 4? ولی باب 4 چطور؟ We've missed chapter 4. ما در مورد باب 4 صحبت نکردیم. Chapter 4 is a little bit different باب 4 یکم متفاوته. because it is the king's testimony, the king's story. چون داستان پادشاه و شهادت اوست.
scholars believe that Daniel didn't actually write that chapter, it was the king that wrote it, and it was put in the book of Daniel. خیلی از دانشمندان معتقدند که دانیل نبود که اون قسمت رو نوشت، بلکه پادشاه بود که اون قسمت رو نوشت و بعد در کلام خداوند گذاشت، در کتاب مقدس گذاشت. How can this ancient king's story be part of our story? چطور ممکنه که داستان اون پادشاهی که در خیلی وقت قبل زندگی می‌کرده بخشی از داستان زندگیمون باشه؟ How does his personal testimony give us hope today? چطور شهادت شخصی او امروز به ما امید میده؟ Now, I'm not sure how much of this we can read, Magnus, but let's turn to Daniel chapter 4. کتاب دانیال باب 4 رو نگاه می‌کنیم. And we read there from verse 4 onwards. و از آیه 4 به بعد می‌خونیم. Maybe you can read Daniel chapter 4, verse 4 through to the beginning of verse 8. Daniel chapter 4. کتاب دانیال باب 4 از آیه 4 تا beginning تا اول آیه 8. دستور دادم تمام حکیمان سلطنتی را از سراسر بابل به حضور من بیاورند تا آنها تعبیر خواب مرا برایم بگویند. همه پیشگویان و جادوگران و حکیمان و ستاره شناسان به نزد من آمدند و من خواب خود را برای ایشان تعریف کردم، اما آنها نتوانستند آن را برایم تعبیر کنند. So the king sees the dream and he asks for an interpretation and no one is able to interpret it. پادشاه رویایی می‌بینه و از کسانی میخواد که اینو براش تعبیر کنن و هیچ کس نمیتونه این کار بکنه. Then we read verses 10 through to 18. بعد آیات 10 تا 18 رو میخونیم. This gives us all the details here. و تمام اون جزئیات در اینجا گفته میشه. در بستر خود رویا دیدم که درخت بزرگ و بسیار بلندی در وسط زمین بود. آن درخت مرتب بزرگ میشد تا اینکه سرش به آسمان رسید، به طوری که مردم سراسر جهان می توانستند آن را ببینند. برگ‌های قشنگی داشت و میوه آن هم بسیار زیاد بود، به حدی که برای تمام مردم کافی بود. حیوانات وحشی در سایه آن استراحت می‌کردند و پرندگان در شاخه‌هایش آشیانه ساخته بودند و تمام جانداران از میوه آن می‌خوردند. همینطور که درباره این رویا فکر می‌کردم، دیدم که فرشته نگهبان و مقدسی از آسمان پایین آمد. او فریاد می‌کرد: درخت را ببرید و شاخه‌هایش را قطع نمایید، برگ‌هایش را بکنید و میوه‌هایش را پراکنده سازید و حیوانات را از زیر آن رانده و پرندگان را از شاخه‌های آن بیرون کنید. اما کنده و ریشه‌هایش را با زنجیر آهنی و برنزی ببندید و در میان مزارع و علفزارها رها کنید. بگذارید شبنم در او ببارد و با حیوانات و در بین علف‌ها زندگی کند. او به مدت 7 سال خوی انسانی خود را از دست خواهد داد و دارای افکار حیوانی خواهد شد. این تصمیم فرشتگان نگهبان و هشدار دهنده است تا همه مردم بدانند که خدای متعال بر تمام سرزمین‌های جهان فرمانروایی می‌کند و آن را به هر که بخواهد حتی به پست‌ترین مردم واگذار می‌کند. So you see the king has this dream about this big tree. It was meant to provide shade and food for many. می‌بینیم که پادشاه در رویا این درخت بسیار بزرگ رو می‌بینه که این درخت باید به خیلی ها سایه و میوه میداد. It was to be seen from all ends of the earth. و باید از تمام نقاط جهان میتونستند رو ببینند. And now Daniel is to give the explanation. و حالا باید دانیال در این مورد توضیح بده. And I imagine that he probably pauses before he continues. و فکر می‌کنم که قبل از اینکه ادامه بده احتمالاً یک مکسی می‌کنه. Because it has serious consequences for the king. چون برای پادشاه عواقب خیلی مهمی داره. In verse 22, he tells the king the interpretation. در آیه 22 این تعبیرش رو برای پادشاه میگه. He says, King, it is you. میگه که پادشاه در مورد توئه. You have become strong. تو قدرت پیدا کردی. Your greatness reaches all over the earth. قدرت تو به تمام نقاط جهان رفته. But you will be driven away from men. ولی تو از بین مردم رانده خواهی. And you will live like an animal for 7 years. و به مدت 7 سال مانند حیوانات زندگی خواهی. Until you recognize the Most High God. تا زمانی که اون خدای عظیم رو تشخیص بدی. And then because Daniel liked the king.
و بعد به خاطر اینکه دانیال پادشاه رو دوست داشت he wanted good for the king. و برای پادشاه خوبی میخواست، He gives him a warning or advice بهش یک هشدار یا یک نصیحت میده. in verses 26 and 27. در آیات 26 و 27. Maybe you could read those for us. Thanks, Mamas. فرشته گفت کنده و ریشه درخت را در زمین راهی گذارید. معنی آن این است بعد از اینکه تو دانستی فرمان روایی از جانب خداوند است دوباره پادشاه خواهی شد. ای پادشاه نصیحت مرا گوش کن و با انجام کارهای نیک از گناهان خود دست بردار و به عوض خطاهای خود به فقرا احسان کن. آنگاه این امر تو را عاقبت به خیر می‌گرداند. Stop your sin, Daniel says to the king. دانیال به پادشاه میگه که گناهانت رو متوقف کن. And maybe this judgment will not come upon you. و شاید که این داوری بر تو قرار نگیره. You know, God had blessed Nebuchadnezzar with all sorts of amazing things. خداوند نبوکدنصر رو با چیزهای بسیار شگفت‌انگیزی برکت داد. Military conquests, با قدرت نظامی زیاد، financial might, از نظر مالی بهش قدرت داده بود. power in a great kingdom. قدرت داده بود در یک پادشاهی بزرگ بهش. It is evident that God was blessing this man. نشون میده که خداوند داشت این شخص رو برکت میداد. And according to this dream, obviously Nebuchadnezzar was to be a blessing to many, many people. و بنابراین نبوکدنصر هم باید برای خیلی از مردم برکت میشد. He was to shine for God. باید برای خداوند میدرخشید. It's a little bit like the Jewish nation was also meant to shine for God. قوم یهود هم همینطور قرار بود که اونها برای خداوند بدرخشند. But they failed to do so. They went away, and now they were in captivity to Nebuchadnezzar. ولی اونها هم اشتباه کردن، در راه خطا رفتن و بنابراین اسیر نبوکدنصر شدن. So King Nebuchadnezzar decides that instead of being a blessing to others, he will defy God. بنابراین نبوکدنصر فکر کردش به جای اینکه باعث برکت بشه برای سایرین در مقابل خداوند ایست. And we saw how in chapter 3 he builds the big gold image and forces people to worship. و در باب 3 می‌بینیم که چطور اون مجسمه طلایی بزرگ رو می‌سازه و مردم رو مجبور می‌کنه که اون مجسمه رو پرستش بکنن. We read in chapter 4 that he is proud of his own personal achievement. در باب 4 می‌خونیم که چطور از چیزهایی که به دست آورده به خودش مغروره. And in chapter 4 verses 28 to 33 we see how the judgment then falls upon him. و بعد در باب 4 آیات 28 تا 33 می‌بینیم که چطور این داوری بر او قرار می‌گیره. Maybe you could read verses 28 to 33 for us. آیات 28 تا 33 رو می‌خونم. This is 12 months afterwards. این 12 ماه بعده. While the king is, proud of everything that he has done, وقتی که پادشاه مغروره به خاطر تمام چیزهایی که انجام داده، then suddenly the judgment comes و upon him. بعد ناگهان داوری بر او قرار می‌گیره. همه این امور برای نبوکدنصر پادشاه اتفاق افتاد. بعد از 12 ماه هنگامی که پادشاه بر پشت بام کاخ سلطنتی گردش می‌کرد، ناگهان گفت: ببینید این بابل است که من با توانایی و قدرت برای جلال خود به عنوان پایتخت خویش ساخته‌ام. این حرف هنوز تمام نشده بود که صدایی از آسمان شنیده شد که میگفت: ای نبوکدنصر پادشاه، بدان که سلطنت از تو گرفته می‌شود. تو از میان مردم بیرون انداخته می‌شوی. با حیوانات وحشی زندگی خواهی کرد و مدت 7 سال مثل گاو علف خواهی خورد. بعد از آن خواهی دانست که خدای متعال بر تمام ممالک جهان فرمانروایی می‌کند و آن را به هر که بخواهد می‌دهد. در همین موقع رویای نبوکدنصر به حقیقت پیوست. او را از میان مردم بیرون کردند، مانند گاو علف می‌خورد و شبنم آسمان بر بدنش می‌بارید. موهای او مثل پر عقاب و ناخن‌هایش مانند پنجه‌های مرغ شد. So we see that the king loses his mind for 7 years. می‌بینیم که پادشاه به مدت 7 سال عقلش رو از دست می‌ده. And he lives like an animal. و مثل یک حیوان زندگی می‌کنه. But does God leave him there? ولی آیا خداوند اون رو اونجا رها می‌کنه؟ No, he doesn't, does he? نه، این کار رو نمی‌کنه. He gives him hope. Remember, the whole tree wasn't chopped down. He left the tree stump and the roots. یادتونه که تمام اون درخت قطع شد اما کنده و ریشه‌هاش باقی موندن.
there was hope for the king. بنابراین برای پادشاه امید وجود داشت. As long as he was alive. تا زمانی که زنده بود. And just the same is for us. There is hope for every person. و در مورد ما هم همینطوره، برای همه امید هست. As long as there is life, as long as there is breath, there is hope. تا زمانی که امید هست و نفس میکشیم، تا زمانی که حیات داریم و نفس میکشیم، امید هست. What do you hope for? شما امیدتون به چی؟ Do you have hopes and dreams? آیا شما رویا و امیدهایی دارید؟ You know, we read that after 7 years, the king acknowledges God. می‌خونیم که بعد از 7 سال پادشاه خداوند رو اقرار میکنه. He praises the God of heaven and his mind, his reason comes back to him. خداوند رو ستایش میکنه و عقلش برمیگرده. And even his kingdom was returned to him. He became the ruler again. حتی پادشاهیش بهش برمیگرده و دوباره پادشاه میشه. And our understanding is, you know, he must have died a saved man. و اینطوری به نظرم میاد که باید میمرد تا نجات پیدا میکرد. He had hope. او امید داشت. How is this relevant for us today? و این امروز چطور به ما ربط پیدا میکنه؟ The God of heaven is all about hope. خدای آسمان همش از امید میگه. He wants each one of us to have hope. میخواد که همه ما امید داشته باشیم. And no matter how low things get in life, و مهم نیستش که چقدر مشکلات در زندگی پیش بیاد. God always wants us to have hope and to share hope with others. خداوند میخواد که ما همیشه امید داشته باشیم و این امید رو با دیگران به اشتراک بگذاریم. Like I mentioned before, Israel was meant to provide hope and light for the world. اسرائیل قرار بود که امید و نور برای مردم جهان باشه. Now God wanted King Nebuchadnezzar to provide hope for the world. و حالا خداوند میخواست که پادشاه نبوکدنصر این امید رو به مردم جهان بده. And today God wants Christians to provide hope to the world. و امروز خداوند میخواد که مسیحیان این امید رو به جهان بده. To be a witness to all nations. و شاهدی برای تمام ملل باشند. You know, I haven't seen it yet, but many of my friends have seen a movie that is out now in the movie theaters. من هنوز این فیلمو ندیدم ولی خیلی از دوستان فیلمی رو دیدن که الان روی پرده سینما است. When you have a little baby, you don't go and see movies for a long time, I think. وقتی که بچه کوچیک داری خیلی وقت نمیتونی ببینی سینما. We have to wait till it comes out on video. باید صبر کنیم تا روی ویدیو بیاد. But there's a movie, I'm not sure, has anyone seen the movie Hacksaw Ridge? Yeah? Yeah, okay. So, you know, here is this man who, in spite of being made fun of, he decides to stand up for what he thinks is right. مردی هستش در این فیلم که به جای اینکه وایس تا مسخره‌اش کنن تصمیم میگیره که جلوی اون چیزی که به نظرش میاد درسته پای اون چیز وایسه. He doesn't carry a gun and he goes to war. Doesn't carry. Doesn't. اسلحه نداره و میره به جنگ. You obviously haven't seen the movie. Yeah. He's a medic, okay? He's meant to help those who are injured. یک اطلاع پزشکی داره و میخواد بره به کسایی که مجروح شدن کمک کنه. And his friends all made fun of him. و همه دوستاش مسخره‌اش میکنن. But in the end, they wouldn't actually fight until he went with them. ولی نهایتاً نمی‌جنگن تا اینکه این شخص باشون بره. And it just so happened, you know, the day they were meant to go to fight, he says, no, I first, you know, this is my day of worship, I need to pray, I need to read my Bible. And so they said, okay, we're not fighting until he's ready. و بعد اون روزی که میخوان برن به جنگ این شخص میگه من تا دعا نکنم و کلام خدا رو نخونم نمیرم. اینا میگن باشه پس ما وای میستیم تا این کارا رو بکنیم و با هم میریم. And whilst many lost their lives there in that war, و با وجود اینکه خیلی ها در اون جنگ جانشون رو از دست دادن. There he was running backwards and forwards and rescuing one after the other and lowering them down to safety. این شخص میرفت و میومد و افراد رو نجات میداد و بعد میبردشون به یک جای امن. And then he got the highest medal of you could get in war. و بعد مدال خیلی بزرگی بهش دادن، بالاترین مدالی که میشد گرفت. And today, even though he's dead, today he died of old age, he's an example to all people around the world. و امروزه با وجود اینکه این شخص مرده ولی الگوی خوبی برای خیلی از مردم در سراسر جهان. Like the big tree, we are to be a people who have a message of hope
for the world. مثل اون درخت بزرگ ما باید مردمی باشیم که برای جهان پیغام امید داریم. Like the big tree, we are to help people to be prepared for what is to come. مثل اون درخت بزرگ ما باید مردم رو آماده بکنیم که وقتی که چیزی پیش میاد، مشکلی پیش میاد، آمادگی داشته باشن. I think you can all see as we look around the world that we're living in interesting times. وقتی که به جهان نگاه می‌کنید می‌بینید که ما در زمانه جالبی زندگی می‌کنیم. And the Bible has certain global warnings that need to go out to the world before Jesus comes back. و طبق کلام خداوند هشدارهایی هستش که ما باید بریم و به تمام جهان بدیم قبل از اینکه مسیح دوباره بازگشت بکنه. And so the take-home message for us is we too, like Nebuchadnezzar, need to break off our sins. و ما هم باید این پیغام رو بگیریم مثل نبوکدنصر از گناهانمون دست برداریم. We need to show righteousness and mercy to others. باید رحمت و نیکویی رو به سایرین نشون بدیم. And you know, in a world where we see racism and bigotry and those sorts of things actually being put up as good things today. و می‌بینیم که امروزه کارهایی که مثل نژاد پرستی یا تبعیض قائل شدن چیزاییه که در واقع مردم میبرن بالا و بهش افتخار میکنن. Immorality even being pushed up as if, you know, this is the good thing. حتی کارهای غیر اخلاقی رو بالا میبرن و میگن که خوبه. This is the time for Christians to shine. و این زمانیه که مسیحیان باید بدرخشن. And make a stand for what is right. و اون چیزی رو که درست پاش وایستن. God has called his disciples for a special purpose. خداوند شاگردانش رو برای هدف خاصی خوانده. I believe to spread the message around the world. من فکر می‌کنم که باید این پیغام به سراسر جهان فرستاده بشه. And in the days that we live to prepare the world for this great day, as the Bible calls it, a great day, which is the second coming. و در زمانی که زندگی می‌کنیم مردم رو آماده بکنیم برای اون روز بزرگ که بازگشت ثانویه مسیح است. Just as John the Baptist did for Christ the first time, Jesus' disciples today are to make the path straight, getting ready for his second return. درست مثل یحیی که مردم رو آماده می‌کرد برای اولین بار که مسیح به زمین آمد، الان شاگردان مسیح هستند که باید آماده بکنن مردم جهان رو برای بازگشت ثانویه مسیح. Why? چرا؟ Because he loves everybody. چون او همه رو دوست داره. Because he loves you. چون شما رو دوست داره. And he wants you to be in eternity. و میخواد که شما در ابدیت باشید. Are you living with hope in your heart? آیا شما در قلبتون با امید زندگی میکنید؟ Do you share that hope with people that you meet? و آیا این امید رو با کسانی که میبینیدشون تقسیم میکنید؟ Have you got a burden for other people? آیا برای دیگران باری رو به دوش میکشید؟ You know, when Jesus was on this earth, he gave hope to everyone who he encountered. وقتی که مسیح بر روی این زمین بود به هر کس که برخورد میکرد امید میداد. Through his teaching, his preaching, his healing. از طریق تعلیماتش و درسایی که میداد و شفاهایی که میبخشید. He blessed everyone who he came in contact with. و هر کس که با او در تماس قرار میگرفت او بهش برکت میداد. You know, in Matthew chapter 5 we read all those blessings, don't we? در متی باب 5 تمام برکات رو میخونیم. Blessed are the poor, blessed are those who mourn. اون خوشابه‌ها. Blessed are the meek, etc. خوشابه‌ها مسکینان خوشابه‌ها. Jesus gave hope to everyone. عیسی مسیح به همه برکت داد. Those who had lost hope. کسانی که امیدشون رو از دست داده بودند. Where does your hope lie? و امید شما بر چیه؟ What do you hope for? شما به چی امید دارید؟ You know, there's a verse in the Bible that sometimes gets confused with another verse. یک آیه در کتاب مقدس هستش که گاهی اوقات با یه آیه دیگه اشتباه میشه. It speaks about salvation. در مورد رستگاری صحبت میکنه. And you probably will recognize it when I started off. و احتمالاً وقتی من شروع بکنم تشخیص میدم. For we are saved by. چون ما نجات پیدا کردیم از طریق. How do you answer? Grace. Saved by grace. از طریق grace. That's what I expected to hear. منتظر بودم. Most people answer, we are saved by grace. اکثر مردم میگن از طریق grace. Ephesians 2 verse 8, right? Let's turn. Ephesians 2 verse 8. The one that you said, saved by grace. افسوسیان باب 2 آیه 18. I want you to turn to Romans
8 verse 24. میخوام برید به کتاب رومیان 8 verse 24. باب 8 آیه 24. Now, I don't know how it reads in the Farsi, but in the English, you look at the King James, the New King James, it says here, for we are saved by hope. نمیدونم که در ترجمه فارسی چی میگه، ولی در انگلیسی میگه که چون ما از طریق امید نجات پیدا کردیم. Does it say that in your version? We are saved by hope. زیرا با چنین امیدی بود که ما نجات پیدا کردیم. We don't quote that one, do we? We say we're saved by grace. ما اینو نمیگیم، این جمله رو نقل قول نمی‌کنیم، ما میگیم که از طریق فیض نجات پیدا کردیم. But here we clearly read we are saved in hope. ولی اینجا به وضوح میگه که با امید نجات پیدا کردیم. Hope is like a combination of grace and faith. امید یک ترکیبی از فیض و Grace and faith. فیض و ایمانه. Because the Bible tells us that grace is the power of God unto salvation. چون کلام خداوند میگه که فیض قدرت خداوند برای نجاته. And then faith is the substance of things hoped for. You can read that one in Hebrews if you like. و امید باعث Hebrews chapter 11. You better read that one. It's hard to translate, I imagine. Okay. Yeah, it was easy, but anyway. It was easy. Hebrews chapter 11, verse 1. Hebrews chapter 11, verse 1, it says, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. اگه کسی پیدا کرد میشه بخونه لطفاً. ایمان اطمینانی است به چیزهایی که با آن امیدواریم و اعتقادی است به چیزهایی که نمی‌بینیم. Yeah? It says the same thing? Yeah. Very good. Okay. Do you want to read it again? Or did everyone hear? Okay. Chapter 8. Hebrews 11, verse 1. کتاب عبرانیان باب 11 آیه 1 ایمان اطمینانی است به چیزهایی که به آن امیدواریم و اعتقادی است به چیزهایی که نمی‌بینیم. So hope is a combination of grace and faith. بنابراین امید ترکیبی از ایمان و فیض. And it is hope that the world is looking for. و دنیا به امید نگاه میکنه. It is God's grace that the world needs. چیزی که دنیا بهش احتیاج داره فیض خداوند. And as we share God's grace, we give the world hope. و وقتی که ما فیض خداوند رو با دیگران به اشتراک میگذاریم به اونها امید میدیم. And I believe this is the witness for which our Lord calls us to. و این اون شهادتیه که خداوند ما رو میخونه تا برای مردم داشته باشیم. And it is why the world is perishing, because they don't have it. و به این دلیل دنیا داره از بین میره و مردم هلاک میشن که این رو ندارن. At different times in our lives, sometimes we experience low levels of hope, don't we? گاهی وقتا در زندگیمون زمانهایی پیش میادش که امیدمون کم میشه. And we need to be that hope for others, provide hope to others. و لازمه که ما به دیگران امید بدیم. And I understand that here you do provide hope to people. و معتقدم که اینجا ما این کارو میکنیم، به مردم امید میدیم. I know you help out migrants, immigrants, etc., refugees, etc. You have some things that you help people, right? میدونم که شما به مهاجران و پناهنده ها کمک میکنید و این امیدیه که به اونها میدید. I'm sure that's just one of many things that you do. و مطمئنم این یکی از اون معدود کارهایی که انجام But you know, people all over the world are looking for hope. ولی میدونید که مردم در سراسر جهان به دنبال امید میگردند. I heard a story, a preacher tell of his experience. یک واعظی رو شنیدم که در مورد یکی از تجربیاتش صحبت میکرد. He talked about how there was a certain man who his love for his wife grew cold. مردی بودش که محبتش نسبت به زنش کم شده بود. And he left his wife and children and went to live with another woman. و زن و بچه‌ش رو ول کرد و رفت که با یک زن دیگه زندگی کنه. And then the preacher came to this church, it was new, and the members in the church said, there's a certain man, he's gone off, he's living with another woman. You need to go, pastor, you need to go and catch him out. و یک واعظی اومد به کلیساشون و مردم رفتن به این واعظی که جدید اومده بود گفتن که یه مردی هستش اینجا که زن و بچه‌ش رو ول کرده رفته داره با یه زن دیگه زندگی میکنه، باید بری حالش رو بگیری.
It's interesting, isn't it? How sometimes people tell the preacher what he has. جالبه چون گاهی وقتا مردم هستن که به شبانانشون میگن که باید چیکار میکنن. So the preacher, knowing that the man probably didn't want to meet him, he organizes a covert kind of meeting. Not a secret meeting, but you know, in a place where he would feel comfortable. باعث که حدس میزده احتمالاً اون مرد دوست نداره ببینتش، یک ملاقاتی رو ترتیب میده که خیلی هم آشکار نبوده جلوی همه. And as they met, the preacher began to just tell the man stories. و بعد باعث شروع کرد داستان اون مرد رو براش گفت وقتی که همدیگر دیدن. He wasn't preaching to him. براش موعظه نکرد. He wasn't reading Bible verses to the man. آیات کتاب مقدس رو براش نخوند. He was just telling him stories. فقط براش داستان گفت. And he was waiting for some sort of reaction from the man. و منتظر بود که اون مرد یک عکس العملی نشون بده. Tell one story. یه داستان براش گفت. No reaction. عکس العملی ندید. So he told another story. یه داستان دیگه گفت. No reaction. بازم عکس العملی. And all these stories were about how people kind of, they were going along the right track, but then they went off track. و تمام این داستان در مورد اشخاصی بودش که ابتدای یک راه درست رو میرفتن ولی بعد منحرف میشدن و مسیر رو عوض میرفتن. And then by God's grace they were able to come back onto the right track and how God blessed their lives. و بعد اینکه چطور از طریق فیض خداوند برمیگشتن به مسیر درست و خداوند چطور زندگی اونها رو برکت میداد. The man just sat silently. من فقط ساکت نشست. And he was thinking, this preacher probably wants me to confess what I'm doing. و منتظر پیش خودش فکر می‌کرد که احتمالاً این واعظ منتظره که من پیشش اعتراف بکنم. And so the preacher, it's almost like he read the man's mind. و واعظ احتمالاً فکر اون مرد رو خوند. He says to him, I'm not after any confession from you. What have you been doing? و بهش میگه که من منتظر نیستم که تو به خاطر کارهایی که کردی نزد من اعتراف بکنی. I just want to share these stories with you to give you hope. من فقط دارم این داستان‌ها رو بهت میگم که بهت امید بدم. And then he quotes a couple of Bible verses. و بعد چند تا از آیه‌های کلام خداوند. You all know 1 John 1:9, right? اول یوحنا باب 9. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. اول یوحنا باب 1 آیه 9. No, it's First John, not the Gospel of John. The letter of John right at the back. 1 John. اول یوحنا باب 1 آیه 9. اما اگر ما به گناهان خود اعتراف نماییم میتوانیم به او اعتماد کنیم زیرا او به حق عمل میکند. او گناهان ما را میآمرزد و ما را از همه خطاهایمان پاک میسازد. And then he went to Isaiah chapter 1 verse 18. و بعد رفت به کتاب اشعیا Isaiah chapter 1 verse 18, and I'm sure you all know this verse very well as well, where God says here, come now, let us reason together. Isaiah 1 verse 18. Though your sins are like scarlet, they shall be white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. Isaiah 1 verse 18. اشعیا باب 1 آیه 18. خداوند می‌فرماید بیایید بحث کنیم. لکه‌های گناه تمام وجودتان را قرمز ساخته. اما من شما را میشویم و مثل برف سفید خواهید شد. اگرچه گناهان شما به شدت سرخ باشد، مانند پشم سفید خواهید شد. After hearing these stories and then these promises of God, بعد از خوندن این داستان‌ها و شنیدن وعده‌های خداوند، the man burst into tears. مرد شروع کرد به گریه. He hadn't said a word. He hadn't said any word, but then he started crying. حتی یک کلمه هم نگفته بود ولی شروع کرد. And he saw that there was hope for him. و متوجه شد که براش امیدی وجود داره. He said to the preacher, و به واعظ گفتش I will go back to my wife. من برمیگردم پیش زنم. Not tonight, امشب نه، tomorrow night. فردا. He felt that he owed it to the one that he was with now to tell her that he was going back to his wife. فکر می‌کرد که لازمه برای اون زنی که داشت باهاش زندگی می‌کرد توضیح بده و بعد بره پیش زن خودش.
So the preacher decides he will quickly go to the wife and tell her that the husband's coming back tomorrow. He tells her the good news. And he said that when the woman looked at him, and only ladies know how to look like this, she gave him the sort of look that it was like a look of disbelief, you know. She didn't have to say anything. Her body language expressed a lot. And the preacher just said to her, I know that when he comes back, you will run out to him and put your arms around him. و باعث بهش گفتش که من میدونم وقتی که او برگرده تو میدوی به طرفش و او در آغوش میگیری. Even though that's not what you feel like doing. حتی با وجود اینکه این کاری نیستش که قلباً دلت میخواد انجام بدی. In your heart you probably feel like throwing things at him or shouting at him or doing something, but I know that when he comes back you'll run out and put your arms around him. دلت میخواد که سرش داد بزنی، طرفش چیزی پرت کنی، ولی میدونم که این کارا رو نمی‌کنی، ولی میری طرفش و او رو آغوش می‌گیری. She nodded her head and she said, that's exactly what I'll do. و اون زن سرش رو تکون داد و گفت بله این دقیقاً همون کاری که من می‌کنم. And she did. و این کار کرد. And thankfully they come back together and the family was one unit and they, as the stories go, they lived happily ever after. و خدا رو شکر این کار کرد و اونطوری که توی داستان میگن دیگه تا آخر عمر به خوبی و خوشی زندگی کرد. The man just needed to know that there was hope. اون مرد فقط لازم داشت بدونه که براش امیدی وجود داره. Sometimes we do things and we feel that there's no turning back. گاهی وقتا ما یه کاری میکنیم و فکر میکنیم که دیگه راه برگشتی وجود نداره. The devil tries to put in our mind, well, you've gone too far. شیطان میخواد اینو در فکر ما بذاره که دیگه تو خیلی منحرف شدی. God can never forgive you. خداوند هیچ وقت نمیتونه تو رو ببخشه. Your friends will never forgive you. دوستات هیچ وقت نمیبخشن. Just keep going in that direction. همین راهی که رفتی رو دیگه برو. In Psalms 145, verse 18. در مزامیر 145 آیه 12 we read that the Lord is near to all who call upon him. خداوند به تمام کسانی که او رو میخونند نزدیکه. Who call upon him in truth. کسانی که در حقیقت او رو صدا میکنند. What do you hope for? شما چه امیدی دارید؟ Many migrants come here to Australia hoping for a better life. خیلی از مهاجران به استرالیا میان و امیدشون یک زندگی بهتر. They come to the lucky country, we call it, right? کشور بخت و اقبال میان. Some people call this place God's country. بعضیا میگن که این کشور سرزمین طلاست. But God wants you to have an even greater hope. ولی خداوند میخواد که شما امید بزرگتری داشته باشید. God wants you to have a hope that spans into eternity. خداوند میخواد شما امیدی داشته باشید که شما رو به ابدیت میبره. Have you accepted the one who wants to give you hope? آیا شما اون کسی رو که میخواد به شما امید ببخشه قبول کردید؟ Whatever situation you find yourself in today, it cannot be as bad as King Nebuchadnezzar. خودتون رو در هر موقعیتی که پیدا بکنید و ببینید که در چه شرایطی هستید، مطمئناً به بدی شرایط نبوکدنصر نیست. We've all fallen from God's grace. همه ما از فیض خداوند قاصر هستیم. But God is always there with an outstretched arm. ولی خداوند همیشه اونجا هست و دستش رو به سوی ما دراز کرده. And with a hand of hope. و با یک دست پر از امید. Won't you accept his offer today? آیا شما امروز اون چیزی رو که به شما میده قبول میکنید؟ Will you do that right now? آیا همین الان این کار میکنید؟ Accept the hope, the grace that comes only from God. امید رو و فیضی رو که فقط از جانب خداوند میاد دریافت کنید. Isaiah writes in Isaiah 41 verse 10. The Lord says here, fear not, for I am with you. خداوند میگه نترس چون من با تو هستم. Be not dismayed, for I am your God. ناامید نشو چون من خدای تو هستم. I will strengthen you. تو رو قدرت میدم. Yes, I will help you. و به تو کمک میکنم. I will uphold you with my righteous right hand.
و با دست راستم از تو حمایت میکنم. May you all cling to the hope باشه که شما به این امید بچسبید. that God wants to give to each one of us. این امیدی که خداوند میخواد به هر کدوم از ما بده. God bless you. خدا باشد. خداوند من عیسی سرور همه ما به زودی بر میگردد تنها امید دنیا برقرار سازد آنگاه ملکوت خدا را در این جهان فانی سلطنت کند عیسی امانوئیل خدا با ما ملکوتش 1000 سال دنیای صلح و صفا بین همه جا پر از جلال امانوئیل خدا با ما ملکوتش 1000 سال دنیای صلح و صفا بین همه جا پر از جلال